Paman zaman tadi, itu putra aja buat. Dari Da Sutan Mancari, baitu juo Putra Ujuang Bambuak, jo Paman, lagu iko dipapanjang, baitu juo jo Kulik Bawang. Salamaik malam, salamaik bagurau kapado dunsanak nan hadir. Lanjut. Da Mantari kan lai tibo, oi dek Bang Rori, oi dek Bang Rori. Oi barampek bananyo tibo, bananyo tibo. Putra Solok Selatan datang. Lamo indak basuo, indak basuo. Oi, baa kaba kini ko, kaba kini ko. Kama lagu kito lai, Da Mantari, baitu juo Putra Ujuang Bambuak, Tokte Bawang. Baitu juo Putra Solok Selatan, ya. Kulik Bawang. Lagu no ndak? Ndak lagu no. Tarokok. Iyo, iyo. Iyo, ndak lagu tarokok. Ya. Paman, kama lagu kito, Paman? Lagunyo ya, kalau bibia tagigik, yo, barasonyo. Tung Keripik. Dari Putra Ujuang Bambuak, Da Mantari, baitu juo Kulik Bawang jo Paman. Ya. Tolong Tung Keripik nan suko manggigik, tolong naiak dulu. Deh, deh. Kalau mangecek nan suko manggigik, nan mikro balatak deh, pindah langsung. Iyo. Pada seorang Putra Solok Selatan, maka kawan. Oh. Ka, papanjang ciek dulu ko, ya. Sudah Mega naiak. Ko ndak, sudah balai pado lolok tu stennyo. Ya. Ya. Ni kah? Kalau kulik bawang manggigik, baa pulo rasonyo kah? Ya, tolong jawab. Ya. Numpang papanjang pulo Putra Solok Selatan, Jelangkeng Kociak. Salamaik malam, salamaik bagurau kapado dunsanak. Lanjut. Kalau kulik bawang sarok nan manggigit, payah gadaman manyabuiknyo. Alah dicari pamenan, oi sabalik, ujuang-ujuangnyo onde galau juo. Oi dek daman, daman tari datang, sabana singkek sarawa, uda den malam ko. Oi lah mancalang damannyo ka Batu Balang, oi indak adiak kakaknyo jadi juo. Baa lai kah, kalau tasabuik juo mah. Kalau ndak lantaknyo, lantiaknyo bagai. Kalau ndak kakaknyo, adiaknyo pun jadi juo. Lanjut. Ma nan gadang salero adiak pado kakaknyo, tolong jalekan dek bangking agaknyo. Ah, Bang Rory. Kalau salero ka salero, ka dibaco ka? Ayo gadang salero adiak pado kakaknyo. Asli. Pasan Bang Rory. Pangakuan tu bana bangking nan paralu. Oi, Da Sutan Mantari, oi, ado pulo. Kok dikana uda gurau nan sari, mandaki aia tapi onde aia mato. Babasan kami kaji dan pambayan manyo, lai dak sikonyo. Kalau pambayan lain dah di siko, kini hanyo milik ai daman surang. Walaupun alah baniaiknyo ka Padang, ai ka marabuik itu nan paralu. Tungak orkes cando. Ulang dari samulo baliak pasan Sarok Balai, baitu jo Putra Ujuang Guguak, Bang Rory, Pak Man, Damatari. Bia Bang Manonde milik urang Padang, ega marabuik tu onde nan paralu. Oi dek ayah indak ado lai candonyo, bialah jo kawannyo Damatari jadi juo. Atuang kapirik, ahai lah tulang bawang. Ga, tenggang pulo lah parasaan se, Ga. Ko ati ko, Ga, ndak jaguang bagai ko doh. Ya. Op. Ga. Kalau masalah urang Padang, Ga baco. Ndak ado kini lai. Akak saksinyo. Jan ragu, Ga. Bisa Ega miliki seutuhnyo. Yakin Ega jo Kak. Lanjut. Kan dari dulu ati jantuah hanyo papan, so itu bana onde, oi tabueknyo. Ega urangnyo ka ipat palaluan, laki kawan bisa jadi laki Ega. Tuang karipik, ahai lah tulang bawang, kalau abang yang gigih, ah. Oh. Geli ah. Pasan ka Ega? Ga? Ndak mareko bana doh, Ga? Kasaparinduannyo kami jadi korban tu ndak ka mungkin doh, Ga? Iya. Pasan Bang Rory. Kalau jo nan lain-lain niaik ndak sampai, untuang jo Bang Man bajadi kito. Oh. Ga? Kalau masalah